mida kuuled tulede jaoks, nal võtta ennast rahulikult aknast välja uhkitada. Ta võib ennast ükskõikul palavad saada alati vett juua. Ja ei pea magama minema, kui televiisorist just kõige põlevamaks läheb. Aga see pole veel kõik. Suur teed, mis tahab. Laps aga peab tegema seda, mida suur tahab. Suur kesutab kogu aeg last. Pane kullu veel sõrme. Pese käed puhta. Ära läbi küüsi. Vaata oma jalgad ette. Kolista oma mängusse kokku. Ja kui laps sõna ei kuula, siis tuleb kohe. Ja kui kohta ma pead ütlema, et pese oma käed puhtalt, niiviisi ei tohi laua istuda. Mitu korda ma pean ütlema, et pane kullu veel selga, kas tahad ennast ära pimetada. Mitu korda ma pean ütlema, et vaata oma jalgad ette, muidu kui sina. Mitu korda ma pean ütlema, et ära läbi küüsi, seda on vastu vaadata. Vaata oma jalgad ette. Ära näri küüsi. Mitu korda ma pean ütlema? Mitu korda ma pean ütlema? Mitu korda ma pean ütlema? Jos mulle suudavad seda nii mitu korda öelda, et lõpuks kuulab laps ikka sõna. Ma peseb käed kohtaks. Ja pane kullu oli selga. Jain näri küüsi ja kohistab oma mängused kokku. Ja suu on siis õnnelik. Mõned suured on nii õnnelikud, et naeratavad ja ütlevad. Näed pojad, kes oskas küll hea olla. Kui mõned suured on niisugused, et ka siis üks neis vakutavad peal ja ütlevad. Ütle pojad, kas sa oleks võinud kohe sõna kuulata? Ei tea, miks on suur inimene. Kui ma suu oleksin, siis abielluksin.
naiseks niisuguse tüdruku, kes kirjades küll kui konna näeb, kuid ei ütle vastike või. Kes oskab niisuguseid seepi mulle puhuda, mis katki ei lähe. Kes ehmatab aga ei ilmastu, kui paber port otsed oma võduames lõhki lüüakse. Ja kes oskab nööri tugevasti. Anna, ja kõige sidula. Mina ja see tüdruk, kelle ma naiseks võtaksin, oliksime nelja käpukil korraga nii palju kui taha. Ja ühtlasid tutvutaksime paberi korral nii paljusti kui jaksame. Oleks me mõlemad suured ja mitte keegi ei ütleks, et jätke järelise aja hullud. Kui ma oleksin suur ja pelusin, siis elaksin sellises korteris, kus võid taas alpaja mängda ja ta potis tame puud kasvata. Kannis polkalu pidada ja ilmas kõrgeas pidagi ära viskama. Ja haikele sinna. Sest ruumi jätab kõigile, mis ma koju toob. Maast korjatud kastanimunadele, roosest raunadele, krossist rannile, ära visatud trammipiletile. Majas, kus me elaksime, oleksid meie naabriteks ainult sellised olnud ja pedid. Kes lubaksid ka lambilinnu pikku võtta. Kes postitaksid teid värskele taunist tulnud koogi servadega. Kes saaksid neid koodi ostusid tegema ja annaksid postuliidi meile. Ja kes naerataksid tulkustavalt, kui me nende akumad jalgpalli mängime. Kui ma oleksin suur ja pelluksin, siis vajad meil palju lapsi. Sest ma arvastan mängida selliseid mänge, et ma palju lapsi vajab. Mina oleksin nende pannude laste isa ja tüüdistele ma oleksin täpselt laste teema. Mina ja see tüdruk, kelle me kõiseksime ja lapsed mängisime koos kogu päeva. Kuna? Peitud! Pimesikud! Ja kui meil veel kohtem lapsi tuleb, me vandasime võistlused. Jooksus! Meie lapsed ei kaevaks kunagi, ei kakkeks kunagi. Ei võtaks kunagi. Ega tahaks meie mängu asja ära võtta, sest ma ei salli kaeva eeskaks veidse pirilile, kes alati tahavad teiste mängu asja. Meie lapsed võivad alati teha nii palju kahadust, kui mina naised, kelle ma naiseks võtan. Kui mitte kohtam, sest see kõik lõiklane. Mina saab